Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Amelia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasayat a tao ni Joselito idinamamok. Isu asa anak a nagduaduha, anak ikallay sa kenkwana. Ngam kabayatan ti panaglabas dagiti tawen, ininot meten na nagbaliw ti ugali na. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Amelia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Narabian ka manan ang nagawid, Joselito? Gagangay na ah. Kas kalabaro iti kas tangar aramidam. Ammo nga gurigor dagiti ubing, ngam di mo pa'y kuna nga agawid ka na sapsapa. Daytaket, tijak kayat ken ka. Sermon manan ti ipasabat mo, kasang sangpet pa'y lang na tao kat. Asino ti saan ang mga sariti kas tangar aramidam? Naglastog ka nga agsasaw. No sana gapo kanyak, awan ti lamutan nyo. Anya? Dayta ti tandaan Amelia. Siyak ti agtrab-trabaho. Isuad din pagsawan iti kasta. Nawatam? Apay, ti kunam kadikat sa anak mat ang mabambanog dito'y balay. Ti panagkunam kadikat nalakalaang ti trabaho dito'y. Nalakalaang ti mga sikaso kadagiti ubing. Hindi ta ka man langan. Awan pa'y sir-serbem. Siyak pa'y itadawan sirbina. Ibatik pa'y man dagiti ubing, nana. Sa dino ti papanam aya. Iti ayan ti gayem ko. Tangdanan na kanong agdait iti kortina. Umasidag ka man kanyak. Apay ka din, nanang. Kunak to, matakimutong ka. Ha? Saan mo't, nanang? Anya saan, kat numadlaw akimutong ka. Kita ang tapantalon mo. Lawlawan na eh. Nabayag nga minan daytoy a pantalon ko, nanang. Amangan mo't no di nakapakpakanon ti asawam. Wano saan, kanayon ka ama stress, iso akimutong ka. Ay, kwa, agrubuhat ako, nanang. Da kayo pa'y ti makaamo kadagiti apo ko yo, ah. Iso pa'y ti itadtigayam ko at ang dan ko. Apay tamatam, Beshi. Kasla nagsangsangit ka di tadalan, ah? Saan, mat? Uy, di mon ilibak, tamadlaw. Nakalablabagad dagiti matam. Okay, aklaan. Iti kasta alangam. Ay, amuklatan nga da parikot mo. Ay na, kumutkutong ka pa yan. Ayan dagiti daitek, tarugya akong ti agdait. Bareng malpas adagos. Ay, mabigat na pa'y, tapno da pamigsam nga agtrabaho. Nabsugak pa'y, mat. Inton madamdamalaangan. Uy, amok asaan ka manan anamigat ije balayo. Isungarod sa anak pa'y anangan, tapno agiddan ta kuma. O sige. Ay, kasta ah. Ado ka di, tidaitan ta. Ado, isu amangan tapay. Adda ngamin tinagorder iti 100 pieces a kortina. Kat kasapulan da kano inton bigan. Apay narabian ka nagawid, Amelia. Di mat imbagak kan ka makitang danak iti gayam ko. Dagiti ubing ngay. Ada iti ayan dananang kentatang. Mapan ko ida sukunan. Agluto ka pa'y mata. Si Kangay. Awan matararamidam. Amo man nabanuga ka nagtrabaho. Siyak pa'y lang ti paglutuan. Nabanugak matlaang. Kas na ibagak itay. Nakitang danak iti gayam ko. Agluto kakit din. Awanan ti adu pa'y asao. Si Kangaro ti mangsukon kadagiti ubing iti ayan dananang kentatang. Apay nga ibaw nak. Mapan kanto kalpasan ti panaglutom. Ay, una yan, Joselito. Agraman luto, iuray mo pa'y kanyak. Tasumungbat ka pa'y lang. Nalabasan ti kas tangar aramidam. Saan ka matakas ta sigod ah? No di mo kaya't ngagsumbangit ti black eye mo. Sumardan kan. Aramidam ti paparamid ko ken ka. Ay na, Beshi. Adam ten black eye mo. Ay na, matayaksan iti stress ko. Uy, pangasim di ka kumagsaw iti kasta.
Ay, panunutom kumamat dagiti ubing amang namnamakan ka. Kasanuda ngayon no awan ka. Among beshi, nagdakalan tinagbaliwan nila kay ko. Ay, hindi pa'y napalabas at taon a binagaan ka, beshi. Ipabarangay mo nga minan, tapno agnakam. Amuna nga aday ti teritorium. Nagturad pa'y lang amang kabilkan ka. Awan samat ng tipagnakman day dya tao. Hoy, no siyak ti sika. Idi pa'y lang nga sininak day dya ako silito. Itian niya agapo nga agan anos ka iti kasta a klase ti tao. Hoy, itapay laeng agpanunot kan, beshi. Hoy, saanan nga uso ita ti agbalin a martir. Ada puntong beshi. Ay, wun gaya, beshi. Naranak nila kay mo ijay mall idi kalman. Hoy, adda babae akadwana. Anya? Agtugaw ka man tagsarita ta, Amelia. Kontrolam ti boses mo, ta nakaturugan dagiti ubing. Awan bibiyang ko. Tikayat ko, maamwak no asino ti lalakim. Lalaki? Wen! Asino ti kinasinarak mo, ha? Ay na, pangaasim man ho si Lito. Di nakman istresan. Asino ko nak? Sikat yan na babae na. Di mo ipasa kanyak ti aramid mo. Anya ti kunam? Ulitom man ti imbagam. Tabunang, ibabam tabunang. Ang mga numaylawan ka katagtiso kanyak. Saan asak ti karkarita ma? Tadi mo amo no anya ti kabaalak nga aramidan. Apay matakasta ka no si Lito. Awan dakas nga aramidag. Siguradum lang, ha? Sa di naman ang tipapanam katrabiin. Awan bibiyang mo! Rumwarak no kaano akayat ko! Anya? Apay tagasulina lakay. Pangaasim Mauram ti balay iti kasta nga aramidam. Isu nga ro dagi matangak iti gasolina. Kasta talaga ti planok. Puurak da ito'y balay. Nakaturog dagiti putot mo si Lito. Agisi ka man! Anyat aramidam, puuram ti balay? Puuran na ka masibibiyag? Awan mutlaeng ti serserbi da ito'y abalay. Saanan anormal ti kasta ka panunutam? Agpudno ka man kanyak. Agar aramat ka kadi iti may parit nga agas, ha? Hoy! Saan man akong kumpurmi ti damdamagam? Pumanaw ka iti sangwanak, wano? No naumakan kanyak, nawaya ka husilito. Nawaya ka pumanaw. Nawaya ka mga rami diti kay kayat mo. May salang tikit-kidawagkan ka. Di nakamdangran ka dagiti ubing. Apay ka di aya. Anya man ang tinarami ti asawam, Amelia. Dandani na kang pinuoran as ibibiyag nanang. Anya! Gimatang iti gasolina. Imbag ko nam tadi na kam kinamat ka dagiti ubing. Ay, Diyos ko. Anya mo't tanti kasta mapaspasama ka na kayaw. Anyat ko nam, Amelia. Ni Joselito tatang. Dandani na kang pinuoran as ibibiyag. Ay, Anya, nagpuskol mo tantiro pa na nangarami di tikasta. Nangiduli namin tibunang kau bakal. ay akalma ka man mo't hulyaw. Sana mabalin kanyak tikasta nga aramidin na. Saan ta pinadakkel niya, Amelia? Tapno dangran na lang. Ay, kontrolom taposis mo. Amang ano mangagda ka dagiti apu ko ta. Ay, awanan ti balayaw, Amelia. No kasta. Nauraman. Inuuram ti asawam ti balayaw. Sakbaya pimanaw. Nagreport ka kadi ka ni Kapitan, lakay. Wan. Kanapanak mo ti J Police Station. Kadwak ni Kapitan. Ay, anya nga tinbaganakan ka. Mabalod ka diti asawak tatang. Wan. May balod na jay ako silitaw. Tirigat na lang. Saan tayo mo nga amo no saldino tinapanan na. Amang ano nagawid iji balay dagiti dadakkel na. Dahil tati saan tayo nga amo bakit? Kasano no sublianda tayo tatang. Pinuuran mat gayam nila kay mo ti balayo, beshi. Wen beshi. Iti ayan dananang kan tatang ti ayan mi kadagiti ubing ita. Hoy,
Amo na yung tikas na klase ti asawa. Kat, ayan na nga ita. Day tati saan mi nga mo, Beshi. Ay, naglamang nga roden. Nalabi takas na. Pagyamanan laang iti Diyos, tawan dakas anapasamak kada kami kadagiti anak ko. Ay, nag-report kayo ka din kadagiti masaknan. Saan anormal tikas tang aramiden na. Amangan mat no agar-aramat iti maiparit nga agas. Wen, nag-report kami. Ngam ti parikot, di mi ammo ti ayan ni Joselito ita. Hoy, intarayan na matan ti kalukwan na. Ay, ti pamilya na nga ay. Amuda ka dit inaramid na kalukwan? Agingga ka di ita, kat saan ngay mawawag ni Joselito, anak kaw. Saan mat nanang? Ay, aglemlemeng sana talaga day jay atao. Jakon makontak ti cellphone number na nanang. Ay, dinadaol na ti mismo abiyag na. Wen nga rod nanang. At apag nga mga nada simurutan na. Dakas ti inaramid na. Nga makarik na aklat ta iti asikan ko na. Uray siyak nanang. Nasaya at mo't atao idikas asawa yulaeng. Ay, ang mga nupod no ti atap tayo. Nga agar aramat iti maiparit nga agas. Awanan ka itibain, Amelia. Awan ti amok abasol ko kada kayo manang Laura. Sa dino ti ayan ni Joselito ita. Ah? Uray da kami. Di mi amuno sa dino ti nagturungan na. Ha? Basol mo. Basol mo no apay akastoy tinapasamak. Awan basol ko manang. Inayat ko itinapudno ti kabsat yo. No saan mo ko mga impilit ti bagim kan kuha na idi? Saan ko mamapasamak ti kastoy? Garanggan diyang kanto mga meng. Anya? Tatang. Ipayak, tanadamag ko tinapasamak, Amelia. Ay, pasensya ka na. Kanayon kumot abagbagaan ni Joselito. Hangam jak amo, nuapay an aramid na tikas jay. Aging gaita. Di mi amuno sa dino ti ayan na, tatang. Uray da kami. Saan mo tin nagpakpakita ka da kami? Uray kas jay ti inaramid na. Madanhagan kami lata Wen nga rod, tatang. Kas lang amin saan anormal ti garaw na iti day di arabi. Diyak mo, no agar aramat kat nga ta iti may parit nga agas. Day tamot nga ron ti atap may. Kanayon nga min anapudot ti ulo na. Kan, naku natigayim ko. Ada ka no sa bali akakuy kuyog na numaminsan. Gaya man pwestom dito'y palengke, Amelia. Ada mana. Gat, naragsakan itibiyag mo ita. Dua atawanan adi mi nakikita ni Joselito. Di mi amo no si bibiyag nga tapay ti kabsat mi, wen no saanan. Saan ko mamat asyak ti pabasulam manang? Saan ko mata pinapanaw ti kabsat mo? Na, tagrason ka pa'y lang amin. Pudno ti bagbagak. Kinapudno na. Siyak ti kanayon na akabilan. Pinuuran na pa'y ti kalapaw mi. Sakbay api manao. Pagyamanan mi laeng. Tasaan kami anapuuran. Talaga lang adi mo among aywanan ti asawam. Iso akasta tinapasamak. Iso mo ilagayam nga agdwa-dwa akan kaidi. Kasta magayam ti aramidam. Ha? Ha? Saan lang nga itati aldaw, Amelia? Addan tumat aldaw mo. Tawanan sipod nagtalaw ni Joselito. Nga maging gaita, awan pa'y damag tayo may papankan ko ana. Kan aging gaita, siyak ti pagpabasulan ti kabsat na, tatang. Anya? Nagsarita kami kanimanang Laura di na minsan nga aldaw. Kat kasta unay nga unget na kanyak. Apay asika ti pabasulan da, kat sika ti biktima. Da kayo ka nagti ubeng. Diyak man ammo, tatang.
O na yan, ti kasta ka panunutan ti kabsat na. Imbis at tumulaw saan, takastamot tan ti bagbagana. Agam di mo latan ni kaskaso ida, anak. Awan basol mao. Biktima ka ti kinaranggas ti kabsat da. Wen tatang, Ipamaysam langan ti atensyon mo ka iti anak mo. Pagadalam ida. Iti kasta, nasaya ato ti masakbayan da. Nga uren mo kasta ti napasamak iti pamilyayaw. Ay na! Lumuklok magka, beshi. Ket, kumusta nga iti pwestom ija palengke? kaasi ti apo, adalat tamat customer ko, uray sa gabasit. Awan ka din damag yung maipapan iti asawam? Talaga nga awanan, beshi. Ket, tipusum nga'y beshi. Kumusta mo ten? Si kamat. Awanan ti planok ama ki asawa manan. Oy, sigurado ka? Wan, agtrabaho akit di para kadagiti anak ko. Dakkel tumanan ti gastos, into nagrugi ti klase da. Ay, sa bagay matkit di Agtrabaho ka di para iti masakbayan dagiti ubing. Wen abeshi, narigatan. Amangan no makatumpungak manan iti sakit ti ulo. Awanan amangan no sa anak ton makalasat. Nupay kasta tinapasamak iti pamilya a binukel me kini Joselito. Naga sa taklaunay, tada dagiti dadakkel ko at imulong kada kami, kadagiti dua nga anak ko. Sa anak meten anak ki asawa iti sabali. Impamay saklangan ti atensyon ko kadagiti anak ko. Ket ita, agpadadan a professional. To'y pagayam mo, Amelia. Amelia, pagayam ko, agyamanak iting ka panang ipatulod iti kapadasam. Awan ti sabali ama ko nak, no di ti mangkablaw ken ka. Gapo ta profesionalen dagiti anak mo. Ket mangnamnama ka, nga iti panagkapsot mo, saan da kanto abaybayan dagiti anak mo. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga, di tinagan nga Amelia. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.